Embaixadór Rui Hanjam aprezenta asuntu kooperasaun bilaterál ho Emirados Árabes Unidos ba Primeiru-Ministru. Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu ba Emirados Árabes Unidos, Rui Manuel Hanjam, hala'o despedida ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no aprezenta asuntu kooperasaun ne'ebé sei estabelese ho Emirados Árabes durante mandatu. Asuntu ne'ebé Rui Hanjam aprezenta ba Primeiru-Ministru maka akordu pendente kona-ba dupla tributasaun ne'ebé Timor-Leste implementa ona ho nasaun Portugal no Emirados Árabes Unidos. Aleinde ne'e, hato'o mós ba Primeiru-Ministru kona-ba lei investimentu ne'ebé presiza tebes atu governu aselera prosesu, nune'e investidór sira husi Emirados Árabes Unidos bele mai halo investimentu iha rai-laran. Ha'u mós hato'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba mensajen ne'ebé liuliu hanesan akordu ho lei, ho buat sira ne'ebé mak pendente hela, hanesan double taxation nian. Ne'ebé mak ita implementa ona ho Portugal, mas husi União Árabe Emirates mós sira mós hakarak atu implementa akordu ne'e. Depois mós kona-ba lei de investimentu, protesaun ba lei de investimentu, ida-ne'e mós presiza ha'u hato'o hela ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husi parte governu nian para bele aselera prosesu ne'e. Ho mós kestaun kona-ba visa on arrival. Ida-ne'e maka Sua Exelénsia mós konkorda, tanba ita mós iha prosesu ne'ebé maka presiza ita liu, prioridade sira ne'ebé maka naran saida, mas ha'u hatete mós ida-ne'e hanesan mensajen ida. Xefe governu fó hanoin atu haree fila fali kona-ba antes ne'e, delegasaun Emirados Árabes Unidos hakarak apoia Timor-Leste iha área saúde, liuliu konstrui dormitóriu iha komunidade Canossiana, hodi halibur labarik feto rurál sira ne'ebé mai eskola iha Dili. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.